Häerzlech wëllkomm zum neitsten Deel vum Hardcore Diablo 3 Experiment Spontan Bestrofungs-Zipi. An scho direkt eng Iwwerraschung, Tatatata, ech hunn zwee Items vu mengem verstuerwene Muschmusch. Jo, hei fir dech. Wéi hat däi Muschmusch eppes mat Int? Ja, vläit, vläit hunn ech dat fonnt an gehal. Cool, hä? Jo. Sou, an ech hoffen, ech soen elo och nach enke hei direkt am Ufank, elo héiert ee mech besser. Dat misst gutt sinn. Wann elo net gutt ass, dann, dann, jo. I do not know, Brain. Okay. Ech hunn eng schéi Jupe kritt. Eng Juppchen? A lass geet et. Ah jo, mir däerfen net stierwen. Ech mengen, du has dat mat dengem Muschmusch net verstan, he? Hallo, Alex. Wéi vill bass de ginn? 18. Dat war sou cool. Net esou vill, he? Jo, dowéinst kräischen ech och net drëms. Also net richteg, just ech kräische just domm drëms. Ass da lo net am Fong, ech soe lo mol, nach méi einfach? Ah nee, dat ass Quatsch, dat ass jo just Inferno gefixt gi mam Damage, Jo, jo, oder? just Inferno. Oder nee, waart. Hm. Am Fong wär dat jo. Hm. Okay. Wat iwwerlees du do? Ech weess et net. Äh, wat hunn ech alt fir Skills dran? Äh. Ja, voilà, also genau esou een. Den hat mech lo iergendwéi gekillt. Oh, ass waarm dee Frau, wéi ech gesinn. Ech stierf net elo. Dat ass esou. Jo, d'Wette si schonn dran am Forum. Also mir wetten Forum, äh, Wetteforum war am, am Chat. Ganz Forum fir ze wetten. Iwwer alles wetten. Iwwer d'WM, äh, d'EM an iwwer äh, Tennis an ähm, iwwer d'Lottozuelen. Jo, iwwer d'Lottozuele wetten, Das jo. eege Lotterie, jo. Ja. Ja. Äh, ja, nee, en Wettenthread opgemaach. Jo, wou, wou, wou der da kënnt stëmmen, wee, wee vun eis als éischt stierft. Dir kritt dann och d'Gewënner, also déi, déi richteg tippen, déi kréien dann och Coins, déi am Moment nach vu Videogames vun der Lu nach keen héijen Zweck kruten. Ja. Nee, stimmt. Ja, bon. Komm, mir lafen mol erof, do war. Also, ähm, Tipps leien, Tipps leien op mär. 5 zu 3, nee? Oder so. Ja. Dat eent ass eng Revanche vum Pit. Vu mengem. Also ech hunn einfach just logesch iwwerluecht, also so, hm. Ja, ja, ech, wanns, wanns du hanne bleifs, dann heist nach e Schrein. Du klicks, du greifs un. Dann geschitt ja näischt. Ech muss just enke agespaart sinn, dann ass geschoss. Ja. Oder vun deenen blöde Blummen do. Ja, dat Ding ist noch cool. Einmal ran. Oh. Tote Abenteuer virun der Dier. Dat war scho toter Dorfbewohner hei. Si si ëmmer sou wäit eran. Blot Schwert. 13, 10,5 Damage. Äh, no thank you. Nach een, den ass awer scho e bëssen méi wäit eragaangen. Déi sech eppes trauen. An nach een. Vläit si si och einfach verschleppt ginn. Oh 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 oh, en décke Bock. Muchas. Äh, wéi seet een déck? Muchas déckes Moppes. Ah. Killstil. Hei ass eppes Bloes fir mech. Hä? Oder wou war dat Blot? Hei war eppes. Ah, dat huet einfach just blo, blo geschéngt. Ah. Hënnert. Ech hunn do e Schwäert un. Een Eenhandschwäert. Bass du e Ritter, Hexendokter? Mhm. Cool. Sou, siche mer Fun Facts. Nee. Nee, ma ja, der kënnt nach ëmmer, also der kënnt wierklech wetten an esou an iergendwann kënnt der mat deene Coins, déi der da gewonnt, iergendeppes maachen. Ja. Zum Beispill wéi géings du en T-Shirt kafen? T-Shirts oder Petzien oder ähm, ech weess et net. Buttons mat eise Gesiiter drop. Oh. Deen, deen, wat weess ech elo, eng random Zuel 1.000 Mënz gesammelt huet, dee kritt e Bong beim, beim. Beim Geschäft an der Stad. Beim Geschäft an der Stad. Ech weess net wéi dat heescht. Ech weess et net. Mir decidéieren hei Saachen. Reservoir Game. Dat war eng esou schlecht Iddi. Si wäerte sech hei denken esou, Äh, wat maachen déi? Kritt mer gläich verbueden hei Saachen ze an d'Welt ze setzen. Verbueden Let's Plays ze maachen. Ja. Schluss domat, et ass eriwwer. Blo Mops. Oh wéi geil, Raserei. Blo Mops. Wat schéiss mech scho. Blo Mops. Jo. Oh mä ech hu mäi Kick nach guer net benotzt. Ech hunn elo just Lénksklick gemaach bis elo. Dag Kick. An ech krut en en Shield, ah nee, en Schwert. Ah scho kritt een eng Stangenwaff. Ech dierf meng Waffe wéi kalt soen an dräi mol um Dag. Wat? Hei alles entdeckt? Jo. Das Leona. Ech hunn dech falsch gedoen, dat weess ech. Soll mer de Leit et erklären? Nee. Nee. Dat ass Wurscht. Dat ass Wurscht, dat ass Leona. Leona. Ech fand dat sou behënnert, Mann. Nee, et ass awer esou, dat hei ass awer esou, awer net Wurscht, mee dat hei ass awer elo, also richteg Leona dat hei. Boah, dat ass am Fong och déck dee Moscher heen hei. I'm the hardest nigga in the pit. uh, dat Lidd, héier, dat Lidd. Dat, dat Lidd, gell. Oh, kuck, scho rëm eng nei Waff. Nee, gell. Brächte de Truhe. Oh, so many stuff. So, ich wär bestimmt noch eng Waff. Schreine Schutzes, komm, komm. Ich neng äh, Box mat 20 Geschicklichkeet. Scheißegal, am Kampf kuckt een dat net. Ech hun virum Kampf gekuckt. Nee. Nee, nee, ma wat net mat 20 Geschicklichkeet, mat 5 Geschicklichkeet. Ja, wat bass du scho méi? A Witch Doctor, ja. Wëlls du dat? Wat? Déi Box 20 Rüstung, 5 Geschicklichkeet. Äh, ja. Ech weess et net, kucke mer mol. Ech iwwerleeë mer dat. Kuck, en toter Dorfbewohner ass bis Nee, hei nee, komm. nee. Huel deng Box. Oh, Ah. was Spaß, Mann! Das ist gut, ich matgeholt. äh, Let's mosh. Wow, wow, wow. Das ist bloß bei der gedroppt, gell? Ja, gell? Passt. Nee. Wirklich passt. Hei wéi et héiert ee mech lo net net. Lo net net. Et héiert ee mech lo net net. Pass op. So, wat sinn hei Schreiner? Oh, schon angezündet. Angezündet. Et ass nach fréi. Et ass schrecklech fréi, dat hei ass onméiglech. Hardest nigga in the hood misst opstoen. Du zocks an Diablo bis eng Auer um opgehalen. Nee ech wollt just testen an dann sou, oh dat geet jo, vläit geet jo nach méi wäit, oh merk dat geet jo nach méi wäit, dann ech mir mol de Stack op 5, oh spill mer nach. Jo. Ech, ah, en plus krut ech souguer eng schnell Grupp down, gell? Also dann ass schon, ulala, da geet awer lass, hä? Krut se esou op d'Halschent erof, ier ech gestuerwe sinn. An dann sinn ech dunn enker halt revived an dann jo. Ja ja, alle Bak. Ultra Quest. Tote Kuh! E Goldarsch. Mhm. Ja, am Fong gëtt deen heite Let's Play jo awer laang. Well ech, bo, ech hunn am natierlech e bëssen Blödsinn mat menger Muschmusch gemaach, also e bëssen iwwer äh, ge, ge, gelevelt. Fir halt e bëssen méi wäit vir ze sinn am Level. Sou wou ech dann do war. Oh hei war ech am Fong schonn, mee ech hunn enker alles gecleart sou. Oh déi do, déi do killen ech elo. Gleeft mer dat? You not gonna kill me! Pass op, do ass nach e Bam, gell? I don't care. Wat ech och lächerlech fannen sinn déi Falen do gell, datt déi keen Damage man. Dat fir méi witzeg wann déi gutt Stéck méi Damage géinge man. Dat stëmmt. Ech krut zwou blo Saachen, wat ass et dann? E Köcher an, oh en Hutt. Ho, wéi gesinn ech elo aus? Ech hu Punkt op der Stier, oh za. Hues du en schéinen Hutt? E schéinen Hutt, jo. Mat blo? Ja, mat blo. Mat blo. Ist da blau drauf? Jo. Okay, danke. Wat war dat? Ech weess et net. Ah, laf net vir! Du Spast! Hei ass Multiplayer, net Singleplayer. Ech muss der soen, du gesäis mëttlerweil och aus, du gesäis aus wéi een, dee grad trainéiert fir am Endkampf vu Mulan matzemaachen. Oh yeah. Am Trainingscamp, Trainingscamp, Trainingscamp. Trainingscamp. Eng Fal! Erënnert mech un Uncharted. Mat de Falen do am Bësch. Uncharted! Wou sinn deng Mippecher? Hei. Mir hat schon 100 Dollar wou mir dat ugefaangen hunn. An hien einfach sou laang op bis mir ass ëmmer sou eng schäiss Zuel. Bis ëmmer sou eng schäiss Zuel. Alles schäiss egal, d'Leit kucken och Video vun enger Minutt, gal. Just to see the hardest nigga in the hood. Wéi si op dat Lidd komm? Ah, ech dat am Auto lafen. Hat dat gewollt am Auto oder och fir de Gag ze maachen? Jo, ech vun engem vum Basket krut oder sou. Nee, oh mein Gott. Ech war sou, Safuschk. Safuschk. Nee, oh. Ass mega low am Liewe gedroppt. Waart, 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 waart. Muss nei op, also Schneeweddi Schnapp man. Bleif stoen, oder och net. Hëlt nach op? Ech weess et net. Hëlt déi Schäiss nach op oder net?